Dodara ke kok thain thajam salita holo. Nongni otas ni muke tamo. Aw sini osas ni bungke Saint John Believer Church Chongor. Kangka no rotini Jesus Kristo apimani dino. Nongni bekharok bobo hairok ma tongkhana. Aw tini belai ke tongphang ni kok hayung sakawo mathangnai sa khoroksa phainai himani a suk phainai subrai jisnu sungman kha tei bobai tongai sing thangnai tei mathangnai hini bo samane kongnon sung puju khlaiei tini oro sung kha tongphoglaiei kha saranglaiei sung palkhoro uthumlaio. Tarsakok nongni mot thanai nai tongnai sabo na mot thanai kulai tongnai sabo abo kisa saikna. Aw tabuksa Saint John Believer Church to hangke sinarot ongnai sin pastor Somit bono omno naikeni khlai tung. Nini mung da somi. Nang sungsa rajo kotomawo jotono tabu surilai chai resablai joto masalayo tongkolayo abarono nang tam kesana musung. Aw sengo hayung sakawo jotono tongthlayo khadonglayo sengborno kha kaham yafaro om haikeno seng salbrumno maike mathangnai seno manai seng salbrum suri tongi lobi tongi manane. O gram ni mung ketama. O gram ke rongmala. Ambai. Ini Christmas ni salo bahai ma tongkhani ni bukharok tai nini otas rok phainai nang nini suri mung rok khlainai bo bahai rok sanmani ni tong tini jisu asmani salo oma kisa sini sumuti ni bukhatai ni kisa ok phajang khani sai khnarate. Belai excited seng sini Saint John Chongor Believer Church ni ngai seng joto kha tongphokjak joto kha srangjak sini kaito ni songdari sajala Jesus Kristo asaimani ba seng joto nayo seng joto ni noknu khungo kha srangai tongthung khaksangai tongthung kha tongthokma manai tongthung abonang koina musungo sini joto borok roknobo sini mothani joto okra sakra tongo sini joto mothani members tongo seng joto no kha sranglajak te tongthoklajak. Borat tigir na namu sungna haise nang Chongor ni Believer sasok khaibani musaka tai resab laika tai ya bokharoboi bismarok changrok koloi thanglaika nini bokharok bobo haima tongkha. Oke puilano kaituna hambai aboni ya golake sini channel Sumi TV no beranya hambai tamike ang ST Peter Sutarmura Believer Church ni pastor khoroksa nainai haibena tamnike tini haijarawo sini Jesus Kristo asaimani sal belai tongthongmani sal abagino angbo oro Chongor mothana gi nai thangkaijak belai bekhati ki angi na phaika ke te o Chongor mothani pastor bo Sutarmura motha tongjak ke ani Believer rok bahano khatungjago oro phainani musungjago te angbo ang sak sak
ani kolam tu kheklai bethai thai mane ora tongo aboni bagi phaina mosogo tini sakpai ka belai kapal kotor phaini bisuo sungma khakin o borong malai nangthung tebo kaham ke sung norok bai kaham ke kerlai tongi manani bagai te oba khakin tai bosung kusukoti halai ni kaituni busarok tebo kusuko kanani tabuk sini generation cerai khonai tongo borok no kusukoti salai ni musamung rosa mung bai simiya lekha poro busung kusukoti sana nangnai sungno kena hambai hege